Moien. Geet et? Geet et net? Sinn ech live? Ass een do? Héiert der mech? Klappt den Toun? Ech mol kucken. Geet et? Ja, Toun klappt. Ass jo positiv. D'Michèle ass do. Moie Michèle. Merci. Alles an der Rei. Dat ass ëmmer nach spannend fir ze kucken, ob et klappt oder net. Ah, d'Barbara ass do. Barbara, Barbara. Has de meng Invitatioun krut fir d'Zoom-Klass, Barbara? Also haut ass de sechste Mee. Alles an der Rei, merci. Jo, Barbara, ech hat der eng Invitatioun geschéckt fir d'Zoom-Klass, he? Moien Amadou. Sarah, merci fir de Cours an deng bonne humeur, deng gutt Laun. Jo, also et ass esou, ech hat eng Reunioun mat der Gemeng Lëtzebuerg, eng Zoom-Reunioun, an si hätte gäre Liste de présencen, gell? A mat Youtube kann ech keng Liste de présence maachen. Ech weess net, wee vun Äech ëmmer do ass, respektiv wat fir en Nickname ass wat fir e Schüler. An da sinn der jo och eng Partie vun Iech, déi ginn d'Course kucken am Archiv. An dofir hat ech dann haut déi genial Iddi, fir mengen 3 Klasse vun der WDL, vun der Gemeng Lëtzebuerg, eng Zoom-Invitatioun ze schécken. A rot emol wéivill Schüler komm sinn? Keen. Kee Schüler ass komm. Moie Katja, ech joggen an ech lauschteren. Schéck eis eng Foto Katja. Mail mat Foto, ech weisen se hei. Jo Sarah, du hues kee Cours verpasst, well du bass net an deem Niveau. Also dat ass fir meng Klassen A1, 2 an A2, 1. Barbara, Nee, moar ass kee Zoom. Ech hunn es elo genuch mat Zoom. Ech probéieren d'nächst Woch dann e Zoom ze maachen. Ech weess net richteg wéi ech et soll maachen. Also den INL hätt gär ech soll Zoom maachen an d'WDL hätt gär ech soll Zoom maachen. Ech wëll awer och de Videochat maachen, dat mécht mär Spaass an där sidd jo awer zur vill trotzdeem déi ëmmer nach kucke kommen. Musse mer eng Léisung fannen. Vläicht de Videochat um 9 Auer, ass dat eng Léisung? Moien Alga. Videochat um 21 Auer oder ass dat keng gutt Léisung? Moien Larsoir oder Larsol, ech kann et net liesen. Théa, salut, salut Gisèle. Jo. 16 Leit déi kucken. Ja ech war lo grad am Zoom, ech war ganz alleng. Oh, keen ass kucke komm. D'Katja schreift, Videochat um 21 Auer ass och eng Léisung. Jo. Ech wëll lo nä ech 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 weess net wéi ech wéi ech et soll maachen. Mee ech muss och dat maachen, wat de Patron gären hätt, gell? An de Patron hätt gäre Zoom. Voilà. Sou ass d'Lut besser, hoffentlech. Alexandre schreift, 21 Auer ass e bësse spéit. D'Katja schreift, Ech fänken un ze schaffen, 21 Auer wier besser. Mam Corona, all Stonne si gutt. Laswa schreift, Katja, you are awesome, du bass phänomenal, du mëss zwou Saache gläichzäiteg. Moie Catherine, Sorry fir haut, jo ech hunn d'Messagen ze spéit gesinn. Dat ass kee Problem Catherine, mee ech hu just erkläert, d'Gemeng hätt gär datt ech Zoom Coursen halen. Also ech kann och Videochatte maachen, awer och Zoom. An da musse mer kucken, wéi mer dat mat Videochat kombinéiert kréien. Bon, Larsois seet 21 Auer ass och gutt, d'Gisèle seet 21 Auer ass spéit. Ech muss kucken. Ech decidéieren dat elo mat der Gemeng, wat si, wat si mengen, wat si soen an da gesi mer weider. Voilà. Jo, well et sinn ëmmer méi Leit, Olga schreift och 21 Auer ass ok. Et sinn ëmmer méi Leit, déi verstinn elo wéi Zoom funktionéiert an der Gemeng, also d'Ville de Luxembourg an och dem INL, dem Institut National des Langues, ech mengen deene gefält Zoom besser, well Zoom ass méi Kontroll, do gesäit ee genee ween do ass a ween net do ass a bei Youtube dat kann ech net kontrolléieren. Salut Aspargo, mee mir fannen eng Léisung. Jo Zara, ech weess, ech fanne Videochat och op Youtube immens wichteg, well wéi s de schreifs, et kann ee se nach eng Kéier kucken, et kann ee se deelen, mee voilà. Ech muss dat maachen, wat meng Patronen gären hätten an am Moment ass d'Tendenz Zoom. Et huet elo kee gesot, maach keng Videochatte méi, mee ech mengen d'Prioritéit kritt Zoom. Bon, on verra. Dann fänken ech awer elo mam Cours un. Wéi geet dat scho méi? Da ginn ech hei a mäin Jo, hei a mäi Word-Dokument an do gesitt der hei de Mëttwoch, sechste Mee, dat ass den Numero 52 schonn. An haut maache mer am A12 d'Säit 84 a 85, eng Gebuertsdagsparty. Party! Party, Party, Party! Voilà. Dance! Boogie Wonderland! Allez, Banannejupp! Jo, ech si gelocko, ech gi geckeg. A fir den A21 maache mer d'Säit 38 an 39, dat ass den Dag, den Dagesprogramm. Bueno, dat ass eigentlech alles, hein. Dann, jo, kucken ech de pdf. Wou ass de pdf? Do ass de pdf. De Programm vum Dag, dee maache mer herno. Da fänke mer elo u mat eng Gebuertsdagsparty. Muss d'Kamera erëm réckelen. Kamera, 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 wou bass de? Kamera, Kamera, do ass d'Kamera. Sou. Eng Gebuertsdagsparty, eng, dat ass weiblech, well et ass eng Party. Den S ass dotëschent. Gebuert, Naissance an Dag, le jour. Dat ass nach en S. Zwee, zweemol en S de liaison. An dann hu mer Kuckt d'Bild a lauschtert, dat ass d'Audiodatei Nummer 134. Also wat steet dann hei? Alles Gutts fir deng 40 Joer Charel. Ech wënschen dir och alles Guddes. Vill Gléck fir de Gebuertsdag mäi Jong. Prost, Merci. An hei nach eng Kéier alles Gutts fir deng 40 Joer. Hie kritt 40 Joer. Hei ass och de Kuch mat 40 Joer, mat der Nummer 40. An dann hu mer hei Lauschtert a liest den Dialog. An den Exercice 3, dat ass fir auszefëllen, Sicht de Vocabulaire vun de Familljememberen am Dialog, schreift d'Wierder an den Tableau. Hei ass männlech, weiblech, sächlech an de Pluriel. An da lauschtere mer elo déi Audiosdateien. Ech hoffen et klappt. Ech maache mäi Mikro dann aus. Lass freet, Wou ass den Titi? Titi, wou bass de? Titi, oh do ass den Titi. Titi. Déi sinn all geckeg. Excellent. Wou ass den Titi? Alexandre freet, Gëtt et eng Reegel, wann zwee Wierder mat engem s verbonne ginn? Wéini kréien se en S, wéini kréien se keen? Dat gouf ech wéini nach vun engem Lëtzebuerger gefrot. An dat gëtt keng fest Reegel. Nom O kënnt ëmmer en S, Autosdier, Bürosklamer. Mee et ass dacks esou, datt wann d'Wuert méi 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 dacks benotzt gëtt, wann et méi integréiert ass, dat zesummegesatent Wuert, da op eemol setze mär gären en S. Bei neie Wierder ass manner dacks en s. Dat ass alles wat ech dozou fonnt hunn. Mee interessant Thema. D'Zesummesetzung vun de Wierder am Lëtzebuergesch kënne mer op alle Fall eng Kéier an engem Atelier behandelen. Wow, do sinn der nach vill komm. Katja, ech sinn erëm op dem Canapé. Dat ass eng Positioun, huelen ech un. Dann ass et Dativ a Canapé ass männlech. Ech sinn erëm op dem Canapé. D'Titi war an der Vakanz, Sarah. Ah, that's Tweety. Jo, am Franséische soen se Titi. Den Titi, nee, Titi, ech mengen, et ass e Meedchen. I think it's a female. Jo, moien Domenico. Jo, hëllefräich ouni s an Aweiungsparty mat s. Jo, mee hëllefräich, dat ass en Adjektiv. Do muss een dann och kucken, wéi ass et bei den Adjektiver, wéi ass et bei de Substantiver. Wat heescht dozou? Wou stoung dat? À ce sujet. About this dozou. Bon, also da maan ech elo mäin Headset aus, de Mikro, an da maan ech d'Audiospist un. Also dat ass dat éischt Buch an dat ass de Fichier Nummer 134. Lo ass deen net hei, ech gi geckeg. Ah dach, hei ass en. Bon, also da maan ech hei aus. Kuckt d'Bild a lauschtert. Fir de Gebuertsdag vill Gléck, fir de Gebuertsdag vill Gléck, fir de Gebuertsdag, léiwe Charel, fir de Gebuertsdag vill Gléck. Prost! Vill Gléck fir de Gebuertsdag, mäi Jong! Alles Gudds fir deng 40 Joer, Charel! Ech wënschen dir och alles Guddes. Merci. Kuckt d'Bild a lauschtert. Fir de Gebuertsdag vill Gléck, fir de Gebuertsdag vill Gléck, fir de Gebuertsdag, léiwe Charel, fir de Gebuertsdag vill Gléck. Prost! Vill Gléck fir de Gebuertsdag, mäi Jong! Alles Gudds fir deng 40 Joer, Charel! Ech wënschen dir och alles Guddes. Merci. Lauschtert a liest den Dialog. So, kenns du dem Charel seng Famill? Sinn dat seng Elteren? Jo, dat si seng Elteren. Seng Tatta a säi Monni sinn och do. Ah sou, ass soss nach ee vu senger Famill hei? Jo, seng Geschwëster sinn och hei. Do ass säi Brudder, de Jeff, a seng Schwëster, d'Danielle. Hatt huet zwee Kanner, e Jong an e Meedchen. A säi Brudder? Nee, säi Brudder huet keng Kanner. Komm, mir gi mam Gebuertsdagskand prosten. Jo, ech wëll och nach gratuléieren. Lauschtert d'Presentatioun vun der Famill elo a kontrolléiert. Lauschtert elo d'Rezept a kontrolléiert. Lauschtert a liest den Dialog. So, kenns du dem Charel seng Famill? Sinn dat seng Elteren? Jo, dat si seng Elteren. Seng Tatta a säi Monni sinn och do. Ah sou, ass soss nach ee vu senger Famill hei? Jo, seng Geschwëster sinn och hei. Do ass säi Brudder, de Jeff, a seng Schwëster, d'Danielle. Hatt huet zwee Kanner, e Jong an e Meedchen. A säi Brudder? Nee, säi Brudder huet keng Kanner. Komm, mir gi mam Gebuertsdagskand prosten. Jo, ech wëll och nach gratuléieren. Voilà, alles héieren, alles verstan. So, dat, dat benotze mer dacks. Di, tell me, so. Kenns du, do you know, dem Charel seng Famill? Dat si seng Geschwëster, brothers and sisters, frères et sœurs. An hei ass och erëm Gebuertsdagskand. Prosten, Trinquer, Tschin tschin. Bon, an da musse mer hei de Vocabulaire siche vun de Familljememberen. Schreift d'Wierder an den Tableau. Masculin, wat schreift der mer dann do an den Chatroom? Papp, Mann a B. Wat fir e männlecht Wuert fänkt mat B un aus dem Text? Dann hu mer den M an hei de J, den Enkel, de Cousin, Koseng an den Neveu. Nee, wëll keen eppes schreiwen? Sidd der nach do? Ja, Dir musst awer matschaffen. Khaled, Merci Khaled, salut. Hie schreift hei Brudder. Dat selwecht hutt Der och am Weiblechen. Nee Katja, net Budder. Buddha, dat ass eppes aneschters. Brudder, brother. Jo, dann hu mer nach de Monni, dat ass l'oncle. An hei hu mer äh, wou war och nach? Ah, ech wëll och gratuléieren, me too. An ech wëll och nach gratuléieren, uh, jo, dat ass eng subtil Nuance. Äh, déi aner hu schonn all gratuléiert a lo wëll ech och nach Plus me too an dësem Kontext. Moi en plus aussi je veux féliciter. Jo, an dann, ma elo maacht Der jo gutt mat, dat ass wichteg. Mamm, Fra, S, dat ass weiblech, Schwëster, T ass Tatta, Brüder, Gisèle, dat ass Pluriel. Jong mat engem G, Jonk mat engem K, dat ass en Adjektiv. Schwëster, Catherine, Monni, Tatta, ah, elo schreift Der mat, merci. Bon, am Sächlechen, do hu mer dann d'Kand an d'Enkelkand. Déi Faarwe si wichteg, he? Hellblo ass männlech, rosa weiblech, gréng ass sächlech a gro ass de Pluriel. Sächlech ass Meedchen, Sarah, ouni s, einfach ch, Meedchen. An da si mer scho beim Schluss, de Pluriel. Also, wat hu mer do? E. Stéphane, Äddi! Du waars awer net laang hei, Stéphane. Sinn nach Leit hei? Et ass esou vill getippt ginn. Meedchen, jo, richteg. Zwee Kanner. 29 Leit déi kucken, wow! Villmools Merci. 28 Leit. Oh, elo ass ee gaangen. Ech si ganz traureg. An am Zoom war ech ganz alleng. Ganz alleng. Keen ass kucke komm. Bon, also Dir hutt den Exercice verstan. Dann äh, kann ech Iech d'Léisung weisen. Wou ass d'Léisung? Äh, wou hunn ech d'Lé ah, ech, oh, ech maache léiwer den Ecran ähm, ewech, well soss, voilà, ech muss d'Léisung siche goen. Äh, Léisung, Léisung, Léisung. Nee, ass net do. Dann ass et hei, ass et och net. An do. Ja. Dann hu mer hei d'Léisung. Papp, Mann, Brudder, Monni, Jong, Schwëster, Tatta, Meedchen, Elteren, Geschwëster, Kanner. Voilà, dat war d'Léisung. Déi fannt der och online. Hei ass de Link. An dann ginn ech erëm zréck a mäin Dokument. Wat kënnt als nächst? Meng Famill ass weiblech. Dat ass d'Säit 85. Kuckt de Stammbam a fëllt den Text fäerdeg aus. L'arbre généalogique. An do hu mer hei den Tun an d'Marie. A si hu Kanner krut, de Charel, de Jeff an d'Daniel. De Charel huet sech bestuet mam Marlene a si kruten ëmmer e Kand, d'Léini. An de Jeff, deen ass alleng. An d'Danielle ass och alleng, mee hatt krut awer zwee Kanner, d'Sophie an de Mike. Maja, da musse mer den Text ausfëllen. Ech sinn de Charel, dat ass meng Famill, den Tun ass mäi Papp an d'Marie ass meng. Jo, wat schreift der dohinner? D'Marlene ass meng Fra an d'Danielle ass meng. Ah, hien ass hei, de Charel. Wien ass d'Danielle? D'Leni ass mäi. De Mike ass mäin Neveu an d'Sophie ass meng, also Charel, Sophie, wat ass dat fir eng Relatioun? Jo, wee wëll eppes schreiwen? Keen? Ooh, sidd der nach do? D'Léini ass mäi, jo, ah d'Gisèle schreift, jo, ass meng Mamm, jo. An dann d'Danièle, wat ass d'Danièle? D'Danièle ass meng, wie weess dat? Jo. Dat ass interessant. Jo, voilà. D'Danielle ass meng Schwëster. Charel, Danielle ass meng Schwëster. An d'Léini, dat ass mäi Meedchen oder meng Duechter. Sou. An dann hu mer nach de Mike, ass mäin Neveu, an d'Sophie ass meng Niess. Michèle, ech hunn net verstanen. Daniel ass gläich Asche, Éich, bon. Ok, dat hutt Der jo richteg gemaach, merci. Passt dann och hei op op d'N-Reegel, mäin Enkelkand, mäi Bopi, den N fält ewech, däin Neveu, den N bleift, däi Monni, den N fält ewech. An dann hutt Der hei d'Adjektiver, also d'Possessiv, mäin, meng, mäin, meng. An do gesitt Der, de Féminin ass d'selwecht wéi de Pluriel. An de Masculin ass d'selwecht wéi den Neutre, just hei bei ä, hei bei äert, do ass en Ënnerscheed. Da kënne mer och d'Presentatioun vun der Famill lauschteren. Kritt der et schéi propper verbessert. Also da maan ech hei Mikro erëm aus. Lauschtert d'Presentatioun vun der Famill elo a kontrolléiert. Dat ass meng Famill. Den Tun ass mäi Papp an d'Marie ass meng Mamm. D'Marlene ass meng Fra an d'Danielle ass meng Schwëster. D'Léini ass mäi Meedchen. De Mike ass mäin Neveu an d'Sophie ass meng Niess. Lauschtert d'Texter. Lauschtert d'Presentatioun vun der Famill elo a kontrolléiert. Dat ass meng Famill. Den Tun ass mäi Papp an d'Marie ass meng Mamm. D'Marlene ass meng Fra an d'Danielle ass meng Schwëster. D'Léini ass mäi Meedchen. De Mike ass mäin Neveu an d'Sophie ass meng Niess. Lauschtert d'Texter. Sou, hei sinn ech nees. Ech hoffen, dir hutt mech déi ganzen Zäiten héieren. Ech hoffen, et war kee Problem mam Toun. Ech muss ëmmer drun denken, fir un an auszeschalten. Bon, nun hu mer dat gemaach. Dann hu mer nach den 3, presentéiert d'Famill vum Léini. De Charel ass säi Papp an d'Marlène ass seng. Fra, de Jeff ass säin, an esou weider. Dat kënnt der dann ausfëllen. An dann hu mer nach de Punkt 4, wou der Froe kënnt stellen. Ech weisen Iech direkt d'Léisung vum 3. Ee Momentchen, ech ginn déi sichen. D'Léisung vum 3, wou ass déi? Do. Nee, net do, do. Ja, hei ass se. Kënne mer dat direkt kucken. Also, ech sinn de Charel, den Tun ass mäi Papp an d'Marie ass meng Mamm, d'Marlène ass meng Fra an d'Danielle ass meng Schwëster, d'Léini ass mäi Meedchen, de Mike ass mäin Neveu an d'Sophie ass meng Niess. An dann hu mer och hei den 3, de Charel ass säi Papp an d'Marlène ass seng Mamm, de Jeff ass säi Monni an d'Danielle ass seng Tatta, den Tun ass säi Grousspapp, Bopa, Bopi, an d'Marie ass seng Groussmamm, Boma, Bomi, d'Sophie ass seng Cousine an de Mike ass säi Cousin. Voilà. De Jeff ass säi Brudder. Nee, de Jeff ass säi Monni. Jo. Toun ass excellent, merci. Tiptop. Catherine och. Marie ass meng Mamm, jo. An den Amadou huet och richteg ausgefëllt. Seng Mamm, säi Monni, seng Tatta, säi Bopi, seng Bomi, seng Cousine, säi Cousin oder Koseng souguer, Amadou. Wow, super Amadou, merci. Ok, dann hu mer dat och gemaach. Da ginn ech erëm dat anert Dokument sichen. Wou ass dat? Dat war hei. Äh, jo, da muss ech hei erëm opmaachen, sou. Bréngt Fotoe vun ärer Famill mat a schwätzt an der Grupp. Huet ee Fotoe vu senger Famill matbruet? Nee? Ok. Also dann hutt der hei fir eng Fro ze stellen, formell an informell. Ass dat äre Mann? Ass dat däi Mann? Pardon. Jo, dat ass mäi Mann. Nee, dat ass mäin Noper. Wéi heescht Är Frëndin? Wéi heescht deng Frëndin? Meng Frëndin heescht. Wéi al ass Äert Meedchen? Dat ass sächlech. Wéi al ass däi Meedchen? Mäi Meedchen huet 10 Joer. Wou wunnen Är Geschwëster, Frères et sœurs? Wou wunnen deng Geschwëster? Meng Geschwëster wunnen an esou weider. An dann hu mer nach de Punkt 5, Maach d'Übung am Zousazmaterial. Da kucke mer eis d'Zousazmaterial un. Also, wou ass d'Zousazmaterial? Ah, d'Zousazmaterial ass hei. Jo, do ass d'Zousazmaterial. Ech maachen Iech de Link an den Chat. Kënnt Der dat och doheem nach eng Kéier nospillen. An do hu mer hei als Exercice erëm eng Kéier, Kuckt de Stammbam a liest d'Beispill. Wielt eng Persoun, Äre Partner muss roden, wien et ass. Also do hutt der hei dann de d'Laurence an de Jemp an déi hunn sech bestuet an déi hunn een, zwee, dräi, véier Kanner an déi hunn sech erëm bestuet an déi hunn een, zwee, dräi, véier Kanner an esou. And the beat goes on. An elo musst Dir eng Persoun eraussichen an déi aner musse rode ween et ass. Zum Beispill hie seet, De Jemp ass mäi Bopi. De Jemp ass mäi Bopi. Wie sinn ech? Bon, da kënnen Bopi, da kënne scho vill Leit a Fro kommen. Also net déi heite Rei, mee déi heite Rei an déi heite Rei, jo. Heescht däi Papp Sébastien? Nee, mäi Papp heescht Robert. Voilà, dann ass et scho mol hei an dëser Kolonn. Dann ass et de Paul, d'Marie, den Noah oder d'Léa. Bass du e Jong oder e Meedchen? Ech sinn e Jong. Dann ass et just nach de Paul an den Noah. Bass du de Paul? Nee. Da bass du den Noah. Richteg. Voilà. Säi Papp ass de Robert. A säi Bop ass de Jemp. An esou kënnt der dann doheem La Soin freet, Wéi geet et denger Tatta Astrid Lulling? Ma tiptop. Si hat elo eng Carte blanche gemaach op rtl.lu an déi Carte blanche heescht Ech brauch mäi Coiffer! Kee Witz, mir maachen déi e Freiden am Niveau B2. Kanns scho preparéieren. Jo, meng léif Grousstatta. Ech hu geduecht, Geschwëster a Sibling. Jo, steet dann och do. Do steet dach Gesch, jo, do steet elo näischt vun. Mee normalerweis ass Geschwëster, c'est frères et sœurs. A Schwëster alleng ass sister. Brothers and sisters ass Geschwëster. Bon, an da kënnt der doheem selwer spillen, da kënnt der soen, hei ech sinn, ma ech kann et och mat där spillen, mee mam Delay mécht dat net ganz vill Sënn. A mol kucken, vläicht eng Kéier an engem Atelier. Et ass schonn 33 an ech wëll nach dat anert Kapitel och maachen. Jo, wéi gesot, där kënnt ëmmer Zousazmaterial doheem teste, probéieren, preparéieren. Deen nächsten Exercice, dee maache mer dann d'nächst Woch. Wat feelt? Mäin, däin, säin, meng, deng, seng. Dat ass déi selwecht Grafik, mee do musst der hei ënnen dann richteg ausfëllen. Voilà. Bueno, da ginn ech hei eraus. An dann hu mer alles gemaach fir haut, wat d'Kapitel A1-2 ubelaangt, also Niveau A1-2. An da gi mer elo an den A2-1. An den A2-1, deen ass, wou ass den A2-1? Den A2-1, deen ass hei. Voilà, da weisen ech Iech deen, den A21. An dat ass Säit der 38, gesitt Der jo hei. An do hutt Der de Start vun engem neie Kapitel. Ass dat en neit Kapitel? Jo, Kapitel 3. D'Iwwerschrëft ass De Programm vum Dag. Hei fält den n ewech, dat ass männlech. Dag ass och männlech, dat ass vun dem. A vun dem fusionéiert, da gëtt et vum. An hei ass an der Woch, Woch ass weiblech. An dann hutt der hei 9 Biller an do musst der Zifferen dra setzen. An hei steet iwwer d'Léierziler, les objectifs, the goals, iwwer Gewunnechten am Alldag erzielen an duerno froen, Gewunnechten, habitudes, habits, soen, wou een ass oder wuer ee geet, where are you, where do you go, où es-tu, vers où vas-tu, sech iwwert eppes informéieren an iwwert d'Virdeeler an d'Nodeeler diskutéieren, Virdeeler, avantages, Nodeeler, désavantages, advantages, disadvantages, dat ass Pluriel, iwwert seng Pläng schwätzen an e Rendez-vous ofmaachen, e Rendez-vous fixéieren. Voilà. An dann, wéi geet et weider? Säite 39, do hu mer dann de Weekend. An do hutt der hei erëm dat selwecht, Museksschoul an erëm 9 Biller an do musst der déi richteg Ziffer dobäi setzen. Mir hunn also zwou Rubriken, an der Woch an de Weekend. A lo Dräimol däerft Der roden, Wat musse mer elo maachen? Richteg, eng Audiosdatei lauschteren, Nummer 39. Kuckt d'Biller a lauschtert. Geschitt dat an der Woch oder de Weekend? Ënnersträicht. Also mir musse elo lauschteren an da soen, Oh, dat do ass an der Woch. Oh, dat do ass de Weekend. Dat ass net ëmmer ganz kloer, hein? It's not always very clear, c'est pas toujours très clair. An da musse mer nach eng Kéier lauschteren an d'Nummer vum Saz bei déi richteg Zeen op der Illustratioun schreiwen. Dat ass dann de 40. Bon, also, da lauschtere mer. Et ass net ëmmer ganz kloer. Ech soen Iech et direkt, et ass net ëmmer ganz kloer. Ech probéiere mol. Also ech maachen hei mäi Mikro aus. Kuckt d'Biller a lauschtert. Geschitt dat an der Woch oder de Weekend? Ënnersträicht. Eent. Vill Spaass an der Museksschoul. Bis herno. Zwee. Wat sinn haut vill Leit am Zuch. 3. Claire, meng Maus, komm de Pyjama undoen an d'Zänn wäschen. 4. Dräi nei Dossieren, dann hunn ech haut jo nees vill Aarbecht. 5. Äddi a Merci fir d'Invitatioun. 6. Oh mei, 't ass schonn nees Zäit fir opzestoen. 7. Mat de Kollege Sport ze maachen ass richteg flott, do kann ech gutt ofschalten. 8. Endlech mol erëm eng Kéier e relaxe Kinosowend zu zwee. 9. War et flott an der Museksschoul? Elo gi mer heem bei d'Mamma. 10. Gudden Appetit! Lauschtert nach eng Kéier. Schreift d'Nummer vum Saz bei déi richteg Zeen op der Illustratioun. Eent. Vill Spaass an der Museksschoul! Bis herno! Zwee. Wat sinn haut vill Leit am Zuch! 3. Claire, meng Maus, komm de Pyjama undoen an d'Zänn wäschen. 4. Dräi nei Dossieren, dann hunn ech haut jo nees vill Aarbecht. 5. Äddi a Merci fir d'Invitatioun. 6. Oh mei, 't ass schonn nees Zäit fir opzestoen. 7. Mat de Kollege Sport ze maachen ass richteg flott, do kann ech gutt ofschalten. 8. Endlech mol erëm eng Kéier e relaxe Kinosowend zu zwee. 9. War et flott an der Museksschoul? Elo gi mer heem bei d'Mamma. 10. Gudden Appetit! Liest a lauschtert den Text. Voilà. Ech weess, et ass e bëssen duerchernaner. Mir kucke elo direkt d'Léisung, mee fir déi vun Iech, déi d'Buch doheem hunn, déi kënnen et jo dann ausfëllen. D'Léisung, jo, ech weisen iech déi ee Momentchen. D'Léisung, wou ass d'Léisung? Wou ass d'Léisung? Do ass d'Léisung net, dann ass se hei. Do ass se och net. Sou, Léisung. Hei ass se, ech weisen iech se direkt. Do. Also, do hu mer dann d'Léisunge vum Kapitel 3, de Programm vum Dag, Säite 38 an 39. Dat sinn zwou Säiten, déi zesummegehéieren. An do hu mer dann den 39. A mer kënnen dat nach eng Kéier lauschteren an da gesitt Der, wat ass de Weekend a wat ass de Wochendag. An hei gesitt Der och, wat fir eng Nummer bei wat fir e Bild passt. Den eent ass d'Museksschoul an dann den zwee, bon, dat ass am Zuch oder am Bus an den 3 ass e bëssen duerchernaner. Ech maache mol méi kleng, vläicht gesi mer dann alles zesummen. Jo, wou ass den 3? Den 3, deen ass hei am Buedzëmmer. An ech menge beim 3, do ass e Problem. Jo, well den 3, do schreift hien, dat wier de Weekend. Mee d'Leit wäsche sech jo awer och d'Zänn an der Woch, hoffentlech. An dann de 4, dat ass de Büro. An de 5, ma do ginn d'Leit fort, au revoir. An de 6, hie steet op. De 7, hie mécht Sport mat senge Frënn. An dann den 8, dat ass Theater. An den 9 do ass erëm Museksschoul. Wat hunn se bei 9 gemaach? De Weekend, ok. An den eent, dat ass och Weekend. An zum Schluss den 10, dat ass am Wochendag, während engem Wochendag, do geet en mat Aarbechtskollegen iessen, huelen ech un. Da lauschtere mer nach eng Kéier. Ech hoffen, dass et elo e bësse méi kloer ass. Also maan ech hei aus. D'Natalia freet, Wat ass opzesteuern an ofschalten? Ofschalten ass fir ze en Apparat ofschalten, pour se déconnecter, to relax. An dat anert Wuert opzesteuern, dat verstinn ech elo net. Maja, also da maan ech elo hei den Toun aus. Kuckt d'Biller a lauschtert. Geschitt dat an der Woch oder de Weekend? Ënnersträicht. Eent. Vill Spaass an der Museksschoul! Bis herno! Zwee. Wat sinn haut vill Leit am Zuch! 3. Claire, meng Maus, komm de Pyjama undoen an d'Zänn wäschen. 4. Dräi nei Dossieren, dann hunn ech haut jo nees vill Aarbecht. 5. Äddi a Merci fir d'Invitatioun. 6. Oh mei, 't ass schonn nees Zäit fir opzestoen. 7. Mat de Kollege Sport ze maachen ass richteg flott, do kann ech gutt ofschalten. 8. Endlech mol erëm eng Kéier e relaxe Kinosowend zu zwee. 9. War et flott an der Museksschoul? Elo gi mer heem bei d'Mamma. 10. Gudden Appetit! Kuckt d'Biller a lauschtert. Geschitt dat an der Woch oder de Weekend? Voilà. Huet een eng Fro, da ginn ech erëm eraus an ech kucken Dokument. Dat ass dann hei, dat hu mer gemaach. Ech kéint eventuell nach. D'Transkriptioun kucke goen. Also dat ass dann 39, da muss ech dat sichen. Dat, wou ass den 39. Den 39. Du, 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 du. E, di, na, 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 ni, na, na. Di, da, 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 da. Da, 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 ah. Oh, ech si scho ganz no, ee Momentchen. Voilà. Hei ass den 39. Äh. Jo, an der Woch, Alexandre, an awer de Weekend, net am Weekend. Nee, mir soen einfach, wat mëss de de Weekend a wat mëss de an der Woch? An hei hutt der nach eng Kéier déi verschidde Sätz. Ech kann iech se méi grouss maachen. Da lauschtere mer se nach eng leschte Kéier, wann dat elo geet, méi grouss. Voilà. Hei ass elo schéi grouss. Also am Entscheid. Kuckt d'Biller a lauschtert. Geschitt dat an der Woch oder de Weekend? Ënnersträicht. Eent. Vill Spaass an der Museksschoul! Bis herno! Zwee. Wat sinn haut vill Leit am Zuch! 3. Claire, meng Maus, komm de Pyjama undoen an d'Zänn wäschen. 4. Dräi nei Dossieren, dann hunn ech haut jo nees vill Aarbecht. 5. Äddi a Merci fir d'Invitatioun. 6. Oh mei, 't ass schonn nees Zäit fir opzestoen. 7. Mat de Kollege Sport ze maachen ass richteg flott, do kann ech gutt ofschalten. 8. Endlech mol erëm eng Kéier e relaxe Kinosowend zu zwee. 9. War et flott an der Museksschoul? Elo gi mer heem bei d'Mamma. 10. Gudden Appetit! Lauschtert nach eng Kéier. Schreift d'Nummer vum. Sou, elo hu mer den Text awer genuch gelauschtert. Also do kann ech gutt ofschalten, do kann ech gutt relaxéieren, ofschalten, déconnecter, I can switch off my brain. Mee dat anert Wuert, wat Der do gesicht hutt, dat hunn ech net verstan. Opzes-, ah, opzestoen, fir opzestoen, Zäit fir opzestoen, time to wake up, temps de se lever le matin, when I wake up. Sou, dann hu mer dat haut gemaach. Dat war jo dann Dat eng flott Saach. Ah, ech wollt Iech elo nach, well mer eng nei Lektioun ugefaangen hunn, wollt ech Iech nach d'Säit 53 weisen. Ech hunn Iech jo gesot, dass all Kéiers, wann ech eng nei Lektioun ufänken, da gi mer d'Grammaires-Säit kucken op ee Bléck. An do gesi mer, dat ass dës Kéier ganz zolidd, mir léieren déi trennbar Verbe kennen, les verbes séparables, the separable verbs, ech stinn op, je me lève, I wake up, I, c'est en fait ech stinn op, donc I stand up, I'm lying in the bed an dann ech stinn op. Sech wäschen, dat sinn déi reflexiv Verben. An da kënnt der och nach trennbar plus reflexiv, sech undoen, ech doe mech un, I dress myself. Mär léieren nach eng Kéier d'Inversioun. Ech hunn d'Gefill, wéi wann ech andauernd doriwwer géing schwätzen. Et ass net esou schwéier, dat ze erklären, mee et ass immens schwéier fir Äech, fir dat ze unzewennen. Also an der éischter Positioun ass den ech an da kënnt d'Verb stinn an do zum Schluss hutt der d'Verbpartikel. Ech stinn um 6 Auer op. Wann der awer elo hei d'Indication temporelle op déi éischt Plaz setzt, um 6 Auer, da muss d'Verb hei an der zweeter Rei stoe bleiwen. Positioun zwee ass fir d'Verb. Dat ass dee ganzen Tralala. Also um 6 Auer stinn Ech op an net um 6 Auer ech stinn op, mee den ech, dee kënnt heihinner an d'Mëttelfeld. An dann erëm eng Kéier, wou ass hien, Positioun, wuer geet hien, Mouvement. An mir léieren och nach den Imparfait vun de Verben sinn an hunn, I was, j'étais, ech war, I had, j'avais, ech hat. An net vill Verben am Lëtzebuergeschen hunn en Imparfait, just ongeféier eng 20 Stéck, mee sinn an hunn gehéieren dozou. Amadou, opstoen, se mettre debout. Merci, merci. Erwächen, c'est se réveiller, dat ass to wake up, dat ass net dat selwecht. Voilà, dann hunn ech Iech dat gewisen an da wéilt ech Iech nach e puer Online-Exercicer dozou weisen. A wou hunn ech Iech déi dann higesat, déi Online-Exercicer? Ah, hei. Äh, du, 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 du. Da ginn ech elo erëm hei eraus. Dat war den Exercice, äh, dee mer äh, gëschter ugefaang haten. Dat ass äh, fir den A12 den Ënnerscheed tëschent däin oder deng, däin Auto, deng Auer, däin Haus, deng Bicher. Voilà. An ech menge mir hate bis 5 gemaach. Da maache mer elo déi aner. Kënnt Der mer dann hei an den Chat schreiwen. Also Nummer 6, vu wou kommen, also Pluriel. 7, wéi al ass. 8, wou ass Fläsch Béier. 9, Wéi vill kascht? Handy. 10, Wéi heescht? Schwëster. Jo, wee wëll eppes ausfëllen? Ween traut sech eppes an dem Top-Chat ze schreiwen? Wee wëll sech blaméieren? Keen? Jo, Lassoir, Iva, richteg, Alexandre, jo. Also, vu wou kommen deng Elteren? Wéi al ass däin Hond? Wou ass deng Fläsch Béier? Jo. 9, Wéi vill kascht däin Handy? Jo, männlech. Alexandre, Den 10, Wéi heescht deng Schwëster? Weiblech. Wéi al, Kanner ass Pluriel, wéi al sinn deng Kanner? Jo. Ah, merci. Da maacht der mat, dat freet mech. Si soen ëmmer, jo däi Videochat ass net interaktiv. Ma dach, bon där kënnt net schwätzen, mee dofir maache mer jo elo Zoom, also Videochat plus Zoom. Ech probéieren. 12, Wéini méchs du Ja, ass nach kee beim 12. Wéini méchs du. Nee, Alexandre, Exercice ass männlech. Wéini méchs du däin Exercice? An dann Tëlee. Nee, Iva, Exercice ass männlech. Alexandre, wou steet deng Tëlee? Ja. 14, Wéi ass Sarah Se, jo dat ass interaktiv, richteg, merci. Mir kämpfe fir de Videochat. 14, Wéi ass deng Adress, TA? Nee, TA, dat ass, den 13 ass deng Tëlee, dat ass weiblech, dat ass eng Tëlee. An de 15, do musst der och oppassen, Iva. Op d'Eifeler Reegel, Wéi ass däin Numm? Den N, dee bleift virum N. Wéi ass däin Numm? Jo, dat war fir den A12. An där fannt e ganze Koup esou Exercicer op der Internetsäit. Ech maachen Iech deen heite mol eng Kéier hei an den Chat. Deng Télé, jo. Also, wann Der op d'Internetsäit exercice.lu gitt, do fannt Der esou Saachen. An, bon, am A21, do sinn der ganz vill, 54. Also do kënnt der Iech net beschwéieren. An am A1, do fannt der och elo nei Exercicer. D'Tessy huet eis ee gemaach. Bon, deen do hu mer elo gemaach, däin oder deng. Mee hei mat der Inversioun, dee kënnt der jo dann trainéieren. Dat hu mer schonn eng Kéier am A1 gesinn, mee elo kënnt et nach eng Kéier am A21. An do hutt der dann hei, sou. Ech liesen um hallwer 8 d'Zeitung a wann der dann d'Inversioun maacht, dann ass et um hallwer 8 liesen ech d'Zeitung. Punkt. An da musst der hei ënne riets op de Knäppchen drécke fir ze verbesseren an et ass richteg. Voilà, ganz gutt gemaach Tessy, villmools Merci. Do steet et, Tessy. Jo, an deen aneren Exercice do beim A2 eent, do hutt der och ganz vill. Ah, wann ech schonn hei sinn, entschëllegt, ech weisen Iech deen och. D'Steffi huet och e ganz gudden Exercice gemaach. Wie schafft wou? Deen ass schéi grouss. An do musst der eben oppassen, ass et an, bei, op? Ha, hei steet et erkläert. Hiert Meedche schafft op der Schueberfouer. Meng Nopesch schafft bei engem Dokter. Kënnt der och trainéieren. Déi sinn ëmmer gutt. Merci Steffi, mir hunn dech net vergiess. An dann den A21, wou ech déi vill Exercicer gemaach hu well ech dat dës d'lescht Joer, jo am Oktober ass dat och schonn d'lescht Joer, jo, zesumme mam Sharon, menger Tutrice beim INL. An do gesitt der hei ganz vill dem Chantal säi Programm, den Dag vum Här Weber, trennbar Verben an och erëm hei Positioun, den Dagesoflaf vun engem Beamten an hei de Programm vum Dag, also alles wat mer elo an der Lektioun gesinn hunn, kënnt der hei och erëm trainéieren. An hei ass och e ganz einfache Syntax-Exercice. An zwar, bon, der musst ufänke mat engem groussen Ufanksbuschtaf, une majuscule, um 5 Auer, dat ass dann eent, an dann d'Verb fänkt eise Lëtzebuergesch Cours, dann hutt der eent, zwee, dräi, véier, fënnef an hei de 6. Mat trennbarem Verb, dat misst richteg sinn, Um 6 Auer fänkt eise Lëtzebuergeschcours un. Dir kënnt och soen, Eise Lëtzebuergeschcours fänkt um 6 Auer un, mee da misst eise eng Majuscule kréien. Fantastesch! Alles richteg! Voilà, meng léif Frënn, dat war et dann. Wéi kommen ech elo hei eraus? Ginn ech erëm zeréck op mäin Introscreen an da setzen ech d'Kamera, ah nee, d'Kamera, net den Text, d'Kamera, Jérôme, do ass d'Kamera, déi setzen ech erëm hei an den Eck, sou, dass dat schéi propper gëtt, sou. Dat ass alles net esou einfach. Huet een eng Fro? Alexandre, Ech erwächen um 7 Auer. Dat geet net. Du kanns soen, Ech erwäche mäi Meedchen um 7 Auer, I wake up my daughter at seven. Oder ech erwäch, waart mol, ech erwäche mech, nee, dat, nee, dat ass scho richteg, ech erwächen um, um 7 Auer. Jo, jo, dat ass ok. Ech erwäche mech, dat geet net. Ech erwächen um 7 Auer, jo. An dann, ech stinn um 5 op 7 op. Jo, sou ass et richteg. Dat ass net ech erwäche mech. Jo, richteg. Firwat eise Cours? Cours ass männlech. Eise Cours. Eis Fra, kanns net soen. Eis Villa. Ah, moien, komm bis eran. Sinn hei e Gangster. Jo, zerwéier dech, hei d'Sue leien do. An enger Live-Schaltung iwwerfall. Nee, ech hunn net vill Suen am Haus, hein, also ass näischt méi do. Eller jo, eisen Hond, eis Villa, eist Haus. D'Adjektiver hate mer scho gesinn, kënne mer nach eng Kéier maachen, ass och e schwéiert Thema. Jo, keng Fro, voilà. Dann hoffen ech, datt ech Iech muer den Owend erëm um 8 Auer hei gesinn. Nees um 8 Auer, he? An da muss mer eng Léisung sichen, well, wéi gesot, d'Gemeng Lëtzebuerg, déi hätt gären, datt ech och Zoom-Course maache fir d'Schüler vun der WDL. An ech weess net, wéi mer dat kombinéiere kënne mam Videochat. We'll see. Mat der Auerzäit. Ech waarde elo mol nach d'Reaktiounen of vun all deene Schüler, déi mer äntweren. D'Barbara an d'Catherine hu mer jo geäntwert. Ech hat de, si haten de Mail net gesinn oder ze spéit gesinn. An da muss mer e Rendez-vous iergendswéi fannen, dass jiddereen zefridden ass, d'Schüler, de Patron a vläit och de Jérôme iergendswéi. Allez, an dann zum Schluss, wat hunn ech Schéins? Also, ech muss dat nach eng Kéier weisen, dat ass esou léif. Maan ech mol mäin Text ewech, sou, an da maan ech den Text vum Lidd, sou. Dem Tigran säi Meedchen huet e schéint Lidd fir mech gesongen, fir eis, hein, fir eise Videochat. Jo, Alexandre, Coursen ass e Pluriel, jo. E Cours, eisen Cours, mee dat gëtt dann eise Cours. An am Pluriel wier et eis Coursen. Hey Alexandre, du muss dat léieren, d'Artikelen an d'Adjektiver. Jo, also do hu mer dann den Text vum Lidd an da spillen ech iech dat Lidd. Huet soss nach een eng Fro? Bis muer, schlof gutt, jo. Keng Fro, merci. Nach 31 Leit déi kucken, villmools merci. Reklamm ass alles, hein? Mir hunn e klenge flotten Treff hei all Owes. Ech soen Iech villmools Merci. Also ech géing weider nach gären de Videochat maachen, he. Muss jo just kucke mat der Auerzäit an ech kommen net laanscht de Zoom, he. Also ech muss iergendswéi och Zoom-Course maachen. Merci, au revoir Natalia, au revoir Atomico, villmools Merci, jo. Nuecht. Also. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach a dat gi mir um.